сэҥээрээччилэрэ! Быйылгы үөрэх дьылыгар бастакы биэриибитин саҕалыыбыт. Учуутал сылайары билбэт сыанаһыт, ылыннарыылаах тыллаах-өстөөх үлэһит. Күннэтэ саҥаны көрдүүр. Бу киһи аайы бэриллибэт, үгүс уустуктаах, элбэх сыралаах күндү идэ буолар. Билии-көрүү эйгэтигэр биһигин сиэтин уһуйбуттар, үөрүү үрдүк үктэлигэр үөрдэннэр дьоллоотулар. Үтүө кэрэ баҕаларын үллэрэннэр түҥэппиттэр, санаа истиҥ сылааһын саргылааннар иҥэрбиттэр. Ыра санаа ыран тиийэ, ыллыгынан сирдээбиттэр, уустук олоххо эрэйигэр уйар күүһү эппиттэр. Ийэм аҕам тэҥэ буолбут, истиҥ дьонум учууталлар. Эһиги болҕомтоҕутугар Мэҥигэ орто оскуолатын учууталлара. Үтүө күнү Полина Иннокентьевна. Полина Иннокентьевна, бэйэҥ тускутунан кыратык билиһиннэриэххит дуо? Мин 1961 сыллаахха Соморсун нэһилиэгэр сирин көрбүтүм. 1979 сыллаахха Соморсун орто оскуолатын үөрэнэн бүтэрэн бараммын үс сыл комсомольскай путевканан бу Мээндиккиэйгэ ыччат комсомольскай ферматыгар дэйээхтэн тахсыбыт. Онтон 1982 сыллаахха Благовещенскай куоракка пединститукка омук тылын учууталыгар үөрэнэ киирбитим. Онно 1998 сыллаахха бу институту бүтэрэн бараммын, онтон бэттэх бу учууталлыы сылдьабын. Учуутал буолар санаа хайдах киирбитэ? Оттон мин аан бастаан баҕарар баҕам диэн саха тылын учуутала буолуохпун наһаа баҕарар этим. Тоҕо диэтэххэ оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммын гуманитарнай наукаларга ордук сыстаммын үлэлээбитим, наһаа сөбүлүүр этим. Нуучча да тыла буоллун, саха да тыла буоллун, омук да тыла буоллун үһүөннэрин наһаа сөбүлээн дьарыктанар этим. Ити предметтэргэ наар биэһинэн үөрэммитим. Онтон саха тылыгар киириэхпин баҕарбытым гынан баран Дьокуускайга уже миэстэ суох буолан хаалбыт этэ, ол иһин мин ол Благовещенскайга барбытым. Онно нуучча тылыгар туттарса сатаабыппар эмиэ миэстэ бүтэн хаалла диэбиттэрэ, ол иһин омук тылыгар киирэн хаалбытым. Уонна омук тылынан сүүрбэччэ сыл үлэлээтим, французскай тылы биэрэн кэлбитим. Биһиги оскуолабыт аан бастаан эһиги кэлэргитигэр хайдах этэ? Так, мин манна аан бастаан 1990 90 сыллаахха кэлбитим ээ. Онно буоллаҕына оскуола директорынан Габышева Елена Александровна үлэлии сылдьар этэ. Онно буоллаҕына оскуолабыт ити билигин Олесовтар олбуордарыгар баар этэ. Онно кинилэр дьиэ олбуорга уруккута арааһа уопсай дьиэ быһыылаах. Ол уопсай дьиэҕэ онно оскуола, сэттэ кылаастаах оскуола этэ. Ол онно киирэммин үлэбин саҕалаабытым. Онно сэттэ эрэ кылаастаах буолан бэһис, алтыс, сэттис кылаастарга эрэ омук тылын биэрэр этим. Нэдиэлэҕэ үстэ. Ону таһынан библиотекардаабытым. Өссө онно ол чааһым тиийбэт буолан, ону таһынан оһох оттооччунан үлэлээбит. Ол аата мин бу үс тугу тэҥҥэ тутаммын үлэлээбит эбиппин. Билигин буоллаҕына оччолорго оһохпут оттуллар этэ оҕолор. Оскуолаҕа сарсыарда аайы кэлэн оһох оттор этим, күнүс оттор этим уонна киэһэ күҥҥэ үстэ оттор этибит. Онно үлэлээн кэлбиппит. Хас сыл учууталынан үлэлээтигитий? Так, барыта аҕа 1998 сыллаахха оскуола үөрэхпин бүтэриэхпиттэн быһа үлэлиһиччэбин. Ол аата 34 сыл учууталлаан кэллим. Аныгы кэм учуутала хайдах буолуохтааҕый? Ото аныгы кэм учуутала оҕолору кытта билигин былаана биһиги үйэбит сүрдээх тэтимнээхтик сайдан иһэр дии. Информацияны биһиги сүрдээх түргэнник ылынабыт, Оҕолор буоллаҕына информацияны ардыгар учууталлардааҕар ылаллара сүрдээх түргэн. Ол иһин биһиги олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылаан хас биирдии информацияны тыас да барытын биһиги билэ олоруохтаахпыт. Уопсайынан бу билиҥҥи үйэ оҕолорун кытта тэҥҥэ хардыылаан кэлиэхтээхпит дии саныыбын. Оннуттан учуутал киэҥ билиилээх буолуохтаах. Бары уобаластан барытыттан билэ сатыахтаах кини. Оҕо любой вопрос биэриэн сөп, холобура, бэйэн да билбэккинэн математика да өттүттэн биэриэн сөп да, саха да тылыттан биэриэн сөп, оннук вопростар биэрээччилэр оҕолор. Олох, олох туһунан вопростары кытта биэрээччилэр. биэрээччилэр, онно учуутал барытыгар бэлэм буолуохтаах дии саныыбын. Тоҕо оҕолорго хайдах сыһыаннаһаҕытый? Очоттон ону оҕолор бэйэлэрэ билэллэрэ буолуо. Ардыгар үрдээх кытаанахтык сыһыаннаһым быһыылаах мөҕөбүн этэбин. Ардыгар оттон киһи наһаа ынтык кыыһырарыттан да оҕолору мөҕөртөн да эмиэ кылайар эрэ. Ол иһин буоллаҕына оҕолор ону өйдүөхтэрэ дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ ардыгар наһаа кытаанахтык тутан кэбиһэн бараммын бэйэм санааччым. Аһара кытаанахтык тутан кэбистим дуу, хайдах дуу диэн оннук анааллааччыбын. Оттон ардыгар ханнык эрэ кэмҥэ кытаанах буолуон наада учуутал. Только оттон оҕолору кытта уопсай тылы буллахха киһи үчүгэй баҕайытык оҕолорго тэҥҥэ оҕо курдук илдьиэххин сөп. Тоҕо чуолаан Мээндигигэ үлэлии кэлбиккиний? Мээндигигэ эттим дии 1992 сыллаахха үлэлии икки сыллаахха үлэлии кэлбитим диэтим дии. Онно буоллаҕына омук тылын учуутала наада диэннэр хайаабыттара. Елена Александровна кысыта этибитэ. Мин буоллаҕына мин онно ол иннинэ Соморсуҥҥа начальник класс учууталынан үлэлии сылдьыбытым. Онтон манна омук тылын учуутала баар буолбута үөрэ-көтө кэлэммин манна үлэбин саҕалаабытым. Омук тылын учууталын быһыытынан. Аан бастаан үлэлии кэлэргитигэр оскуола директора ким этэй? Ити эппитим курдук аан бастаан үлэлии кэлэрбэр оскуола директорынан Габышева Елена Александровна үлэлиир этэ, эдэркээн баҕайы кыыс. Үрдээх бэйэтин үлэтигэр үрдээх ыстаҕас, дьонугар үрдээх сайаҕас, эйэҕэс, сүбэлии сылдьар да. Кини дьиҥинэн миигиттэн балыс этэ буоллаа дии. Онно кини эрдэ үөрэххэ киирэн, эрдэ үөрэҕин бүтэрэн уже үлэтин директорынан саҕалаан үлэлиир кэмэ. Саамай өйдөөн хаалбыт түгэммит. Оскуолаҕа киһи оҕолору кытта алтыһарыгар сүрдээх элбэх түгэннэр наһаа элбэхтэр. Онтон миэхэ саамай өйдөөн хаалбыт түгэним диэн манна кэлэммин мин буоллаҕына завучтаабытым. Сэттэ сыл завучтаабытым, учебный завуч үс сыл буоллаҕына тугунан үлээбитим, воспитательный завуһунан. Онтон дьэ кэмниэ кэнэҕэс кылаас туттардылар, сэттис кылааһы. Ити билигин ити оҕолор быйыл оскуоланы бүтэрбиттэрэ 10 сыл буолла дии. Ол оҕолор кытта алтыһарбар ити оҕолору кытта туох баар дууһабын, туох баар сүрэхпин, быарбын ууран туран үлэлээбитим. Ол үлэм миэхэ билигин даҕаны баар. Оҕолорбун наһаа саныыбын, наһаа да үчүгэй оҕолор этэ диибин. Бары активнай баай позициялаах, бары үөрэ-көтө сылдьар оҕолор диэннэриттэн билигин саныыбын. Оннуттан наһаа элбэх буоллаа дии батта оскуола үлэлээбит киһи, оҕолору кытта алтыһан кэлбит киһи хайыытыга. Үһүбүй? Араас түгэннэр наһаа элбэхтэр этэ. Оннуттан бу маны иилэн ыларым диэн суох. Уопсай кутук по порядку баран кэпсээн истэххэ ким кэлэрэ эбитэ буолуо. Дьэ. Кэрэхсэбиллээх кэпсээҥҥит иһин барҕа махтал. Баҕарабын эһиэхэ доруобуйаны, үлэҕитигэр ситиһиини, махталлаах үөрэнээччилэри. Махтал, интервью ылбыккар махтал Славаҕа. Эн эмиэ үчүгэйдик үөрэн, улааттаххына бэйэн баҕа санааҕын толороҥҥун, үлэһит киһи буолуо диэн сүрдээҕин эрэнэбит. Үтүө күнүн, Алексей Сергеевич. Үтүө сарсыарданан. Алексей Сергеевич, бэйэҕит тускутунан кырдьык билиһиннэриэххин дуо? Мин була 1960 сыллаахха Бөтүн нэһилиэгэр төрөөбүтүм. Элбэх ыал оҕото, тохсуо этибит, иккис оҕолом. Аҕам былаана механик, техниканы барытын баһылыыр, чемпион комбайнер этэ. Ийэм былаана доярка уонна дьиҥ сылларыгар уборщицынан үлэлээбит оскуолаҕа. Бэйэм былаана 12 сыллаах оскуоланы бүтэрбитим. Ол кэнниттэн үс сыл уйардаабытым. Онтон үөрэххэ барбытым. Уксал буолар санаа хайдах киирбитий? Онтон үөрэххэ киирэн бараммын онно бу мин тугум буоллаҕына преподаватель туох актыгара диэн этэ. Онтон сылтаан саҕаланан барбыта. Биһиги оскуолабыт аан бастаан эһиги кэлэргитигэр хайдах этэй? Бу манна кэлэрбэр буоллаҕына бу аллараа баар этээс таас этэ, таас холо этэ. Онно аллараа эрэ этээс баара. Аҕыйах, онно тохсус эрэ кылаас баар этэ. Тоҕус эрэ. Онтон эмиэ бу иккис этээһи кэннии туппуппут. Онто ол кэҥээн барбыта. 11 кылаас буоларга кылаас буолбута. Онно былаана директорина Ирина Александровна Кабышева баар этэ. Онно была мин былаана туох бэлиҥҥэ үлэлиибит. Онно былаана бэйэм правленнайы биэрбитим, ону бэйэм туохпар табыллыбатын сөбүлээбэт этим, ол иһин маны мээндигэ туох таххыбыта, миэстэ таххыбыта, миэстэми манна кэлбитим. Хас сыл учууталынан үлэлээтигитий? Это 91 сылтан ыла Аныгы кэм учуутала хайдах буолуохтааҕый? Да, аныгы кэм учуутала диэн туох киэҥ санаалаах уонна туох төрөппүттэри кытта, оҕолору кытта сүр сыһыаннаах буолана. Уонна бары өттүттэн киэҥник саныыр киһи. Оҕолорго хайдах сыһыаннааҕый? Үчүгэй буолла, оҕолор дьиэҕэ күндүлэр. Тоҕо чуолаан Мэндигигэ үлэлии кэлбиккитий? Ол эрэн миэхэ миэстэ тахсыбытын хайаан ыланнар эбит. Онно ылана учуутала суох этилэр, онно кэлбиттэр. Лена Александровна сразу ылбыта. Сонно элбэх учууталлар бааллар Сабайка Анатолий Иванович Дьяконов Надежда Константиновна Русского олор иһинэ бааллар этэ. Олор кытта манна биһиги кыра школа буоланна билбиччилээппит. Онно уонна ити Иннокентий Васильевич уонна ким Андрей Иннокентий Едлеев Кеша икки оҕо выпустаах этик онно ол саҕана. Онно бастакы үөрэнээччилэр бааллар этэ ким Деляева Луиза уонна ким Бүөчүөп Андрей баар. Саамай өйдөөн хаалбыт түгэҥҥит? Адьым хаалан өйдөөн түгэни манна мин бэйэм копия буоллаҕына малтыырбын сөбүлүүбүн, ол иһин буоллаҕына Улахан алааска диэн баар ону балыктыы киирбиппит арай илимиммэр буоллаҕына анды иҥнибит этэ. Ону интириэһиргээбитим Аҕам үчүгэй ол элбэх хаалан хаалбыт. Кэрэхсэбиллээх кэпсээммит иһин барҕа махтал. Баҕарабын эйиэхэ доруобуйаны, үлэҕитигэр ситиһиини, махталлаах үөрэнээччилэри. Махтал. Үтүө күн Мария Фоминична. Мария Фоминична, бэҕэ тускуйан кыратык кыратык билиһиннэрэҕит дуо? Мин Попова Мария Фоминична диэммин, нуучча тылын уонна литературатын учууталынан бу оскуолаҕа үлэлии сылдьабын. Инник. Учуутал буолар санаа хайдах киирбитэй? Учуутал буолар санаам миэхэ Киирэн кэлбитэ ахсыс кылааска үөрэнэ сыттахпына эбит быһанаатахпына, оттон араата ийэм, аҕам сүбэлэринэн учуутал идэтэ син биир дьоҥҥо туһалаах, оҕолор наар үөрэх, үөрэх син биир наада туһалаах, онуттан эрдэ үлэһит киһи буолар диэн оттон санаанан диэххэ эмиэ сөп. Ахсыс кылаас кэнниттэн оннук студенныы үөрэнэ, идэбин баһылыы барбытым. Вот. Биһиги оскуола аан иһи кэлбиттигэр хайдах этэй? Аан бастаан кэлэрбэр биир оскуолабыт биир этээстээх этэ. Онно тоҕус кылаастаах этэ. Үөрэнээччитэ точно өйдөөбөппүн хас оҕо үөрэнэр оттон арый да аҕыйах быһыылаах этэ кыра оҕус этэ. Хас сыл учууталынан үлэлиигитий? Мин учууталлаабытым, учуутал идэтин баһылаабытым отучча сыл буолла. Почти 30 сыл диэххэ сөп. Өйдөөтүм. Аныгы кэм учуутал хайдах буолуохтааҕый? Билигин аныгы учууталга үһүрдээх элбэх ирдэбил баар. Ирдэбил турар биир өттүнэн. Кини идэтин бэйэтин Предметын олох үчүгэйдик баһылаабыт буолуон наада. Хас биирдии оҕо подход буолуон наада. Оннуттан аныгы үйэ сокуону туох баар уларыйыылары барытын билэр, компьютеры баһылаабыт, компьютернай технологиялары уопсайынан Ол гынан баран учууталга уруккаттан даҕаны билигин даҕаны оттон биир хаамыы билин ирдэбил оҕолору үчүгэйдик үөрэтиэхтээх. Оҕолорго хайдах сыһыаннааҕый? Такой вопрос, скорее всего, оҕолорго биэриэххэ наада буолуо. Сөптөөхтүк сыһыаннаһабын, синньигэ биэриэххэ. Биир тыл булабын. Тоҕо чуолаан Мээндиги үлэлии кэлбиккитий? Чуолаан Мээндигигэ биһиги мин үлэлии биэрбэр оттон Аммаҕа диэн кэлбитим. Амма улууһугар диэн. Амма улууһа оттон кыраһыабайынан, айылҕата кэрэтинэн биллэр. Мин буолана ну да, оннук санаанан Дэриэбинэ оскуолатыттан үлэни аҕалыахха диэн толкуйдаан, Оморсун оскуолатыгар үлэлии кэлбитим. Оттон оттон сотору буолаат Мээндиги да Мээндиги кэлэммин күн бүгүнүгэр үлэлии сылдьабын. Аан бастаан үлэлии кэлбитигэр ким оскуола директор этэй? Так, оскуола директора Габышева Елена Александровна Үлэ этэ, онтон аһаа итинник этэ. Кини этэ, то есть. Саамай өйдөөх хаалбыт түгэҥҥит? О, я этого не помню. Түгэннэр күлүүлээх даҕаны арааһын түгэннэр элбэхтэр буолла дии. Оттон Биирим санаан кэлиэххэ сөп эбитэ дуу, билигин кэпсиэхпин наада Филипп? Дьиҥинэн, учуутал үлэтэ, идэтэ барыта инник түгэннэртэн турар. Киһи обычно үөрэх дьылын бүтүүтэ айылҕаҕа таххааһын биир өттүнэн дии, киһи онно сынньанар. Кэрэхсэбиллээх кэпсээҥҥит иһин барҕа махтал. Баҕарабын эйиэхэ доруобуйаны үлэҕитигэр ситиһиини махталлаах үөрэнээччилэри. Махтал, Филипп. Интервью ылбыккытын иһин. Үтүө күннэ Анна Ивановна. Үтүө күннэ. Анна Ивановна, бэҕэт тускуннаах кыратык билиһиннэриэххит дуо? Мин начальнай кылаас учууталынан үлэлээбитим 19 сыл буолла. 2003 сыллаахха манна Мээндиги начальнай кылаас учууталынан кэлбитим. Аһаа, билигин ыал буолан олоробут, үс оҕолоохпут. Учуутал буолар санаа хайдах киирбитэй? Онтон былыргы оҕо буоларын быһыытынан наһаа былыр биһиги бары хайдах эрэ баспытаатал эбэтэр учуутал буолуохпутун баҕарар этибит. Аһаа, ону мин буоллаҕына баспытаатал буолуохпун баҕарар этим дьигинэтэ. Ону буоллаҕына хатаан үҥкүүлээбэт да ырыллаабат да этим. Ону экзамен туттара бараары сыттахпына, эппиттэрэ саамай улахан экзаменэ талаан көрдөрүүтэ диэбиттэрэ. Ол иһин талаана суох буоламмын, Начальнай кылаас учууталыгар экзамен туттарсыбытым. Онно русский язык туттарбытым, математика уонна собеседование ааспытым. Биһиги оскуола таһым бастаана эһиги кэлэргитигэр хайдах этэй? Мин кэлэр мин кэлбиппэр буоллаҕына оскуола туох буолбута? Тоҕус кылаастаах этэ. Кэлэрбэр, онтон мин кэлбит сылбар быһылаах 11 кылаастаах орто оскуола статуһун ылбыта. Хас сыл учууталынан үлэлээтигит? 19 сыл. Аныгы кэм учуутала хайдах буолуохтааҕый? Оттон аныгы кэм учуутала оҕолор курдук олоҕу кытары тэҥҥэ хардыылыахтаах, ол эбэтэр компьютеры игин баттын баһылаабыт, информационнай технологиялары баһылаабыт, саҥа ньымалары туттар учуутал буолуохтаах. Оҕолорго хайдах сыһыаннааххытый? Оҕолорго сүрдээх ирдэбиллээхтик сыһыаннаһабын. Аһаа, оҕо кыра эрдэҕиттэн эппиэтинэстээх уонна үлэһит буолуохтаах диэн олох бигэ санаалардаахпын. Аһаа, олох атаахтаппаппын, бэйэм да оҕолорбун, үөрэтэр да оҕолорбун. Аһаа, олох ол миэхэ суох. Ирдэбиллээхпин уопсайынан. Аһаа, атаах мөҕө этэ сылдьыбаппын куруутун. Оҥорбут дьыалаларыгар кыратык замечание биэриэхпин сөп, но ону тута умнан, аһаа, үлэ туһугар хаамыытыгар киирэбит. Тоҕо чуолаан мээннигэ үлэлии кэлбиккитий? Туох Маннык туох улуустарынан туохха барбыппыт, ярмаркаҕа барбыппыт. Сен үөрэҕим кэннэ ярмарка диэн баар. Онно ярмаркаҕа тиийбиппин маннык улуустар карточкалара бааллар. Онно мин Амма улууһа диэни көрөөт толох үүрэн кэлбитим, подругабын илдьэ. Онно Амма наһаа кыраһыабай диэн НВК-ҕа көрөр этим, кинигэлэргэ көрөр этим, ол иһин Аммаҕа кэлиэхпин баҕарар этим. Ол иһин буллаҕына аны тиийдибит, онно Бөтүҥ оскуолатыгар барыахпытын, кэлиэхпитин баҕарбыппыт. Онно була биир эрэ миэстэ баар этэ, математика учууталын киэнэ. Ол иһин подругам онно математика учууталын киэнигэр дуогабардаста. Онно билигин да үлэлии сылдьар. Аһаа, үрдүк, үрдүк стажтаах учуутал буола үлэлии сылдьар. Уонна буоллаҕына, мин буоллаҕына Мээндигигэ миэстэ баар этэ. Ол иһин онно кэлбит. Аан бастаан үлэлии кэлэргитигэр оскуола директора ким этэй? Аан бастаан үлэлии кэлэрбэр, ой, ким этэ? Святослав Святослав Николаевич этэ буолла. Аха. Уонна буоллаҕына ким этэ? Завуч Галина Никитьевна этэ. Аһааны буллан тугайым эмиэ күлүүлээх баар түгэннээх. Ол иннинэ буола сэргэ бэстэн биир кыыс эрийбит уонна оскуолаҕа үөрэнэ кэлиэхтээх уон биирис кылааска Удина Лана диэн кыыс. Ол кэнниттэн хасыы күнэ мин тиийэн кэлэбин. Онно коридорга турабын уонна этэбин, мин манна эһиэхэ кэллим диибин. Ону учительскайга ким да киллэрбэт. Инньэ тур кэлиэхтэрэ били учуталлар дииллэрсэ. Ону турабын да турабын наһаа өр кэтэстим. Отойон оказывается миигин оҕо диэн дии санаабыт. Туруом билис кылаас оҕото диэбиттэр ол иһин ким да ыҥырбат эбит. Онтон бэйэм киирэн кэлбитим. Онно учууталбын диэбиппэр күлсүбүттэрэ аҕай. Оҕону кэтэһэ олорбуттар эбит. Саамай өйдөөн хаалбыт түгэҥҥэр Саамай өйдөөн хаалбыт түгэн элбэх. Элбэх түгэннэр бааллар. Күлүүлээх да түгэннэр бааллар. Таһаам өйдөммүт, өйдөнөн хаалар сылым бастакы сылым буоллаачы. Онно наһаа элбэх оҕону ылбытым. 16 оҕону первый класска ылбытым. Билигин аҕыйах оҕону үөрдэбиччи. Онно элбэх баҕа саамай өйдөнөр. Кэрэхсэбиллээх кэпсээҥҥэ тиийэн барҕа махтал. Баҕарабын эһиэхэ доруобуйаны, үлэҕитигэр ситиһиини, махталлаах үөрэнээччилэри. Махтал. Бүгүҥҥү биэриибитин күн сири сырдатар үөрэх киһини диэн өс хоһооно түмүктүүбүт. Көрсүөххэ дылы.